Yo, c'est Monsieur Renflex. Voilà, on se retrouve. Une longue attente, ici. On se retrouve avec un coffret magnifique. On va s'ouvrir. Ça fait longtemps que tout le monde a ouvert, moi j'ai pris du retard, c'est pas grave. Et je vais vous ouvrir les XY11. Je sais plus comment ça s'appelle en français, mais ça c'est en japonais. 4 boosters, 2 de chaque illustration. On va s'ouvrir ça après le coffret et on y va. Je vais faire une pause et on se retrouve après l'ouverture de petits coffrets. Et voilà. Gentiment dans un petit plastique. Comment cette carte. Voilà. Très belle carte. De côté. Et le petit cadeau. Petit cadeau. Des boosters, Tortank et Pikachu en anglais. Et le petit pins Malachi. C'est pas mal. On va s'ouvrir ça gentiment. Allez, commencer par Pikachu. Je peux encore trouver la. Je peux encore acheter la nouvelle série. C'est comment déjà 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hop. On commence avec un Magikarp. Une énergie. Topiqueur. Parasso. Tilton. Ouais, Tilton. Imakuni. Dresseur. La maintenance. Reverse. Échange d'énergie. Oh, Diancie. Pas mal. Et derrière, on a un Kikli. Voilà. Voilà. Pour l'instant, on a juste eu un Diancie. Espérons qu'on a de la chance. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tac. Énergie. Foudre. La foudre. Deux duos. Comment ça s'appelle déjà? Coquillas. Ah, c'est enrayé les cartes. Vous voyez. Énergie ombre. Sale gamin. Coconfort. Non. Coconfort c'est l'autre. Oh la honte. Crésacier. Oui, Crésacier. La maintenance. Tauros en reverse. Reverse. Et méga garde-voix. Méga garde-voix X. Et derrière on a Mystigrix X. Très belle carte. Sur la pochette, chez les pochettes. Petite pochette. Elle brille pas mal, hein. Tac. Et voilà. De belles cartes.
Tac. Ça va dedans. Bon, on va s'ouvrir ça. Garde-voix shiny. Méga garde-voix. Et j'ai oublié son prénom. On s'ouvre. Ouais, comme ça. Je vais commencer par Vulcanion. Voilà. C'est la première fois que j'ouvre ça en japonais. Si vous voulez que j'ouvre les boosts, les cartons japonais, ou vous attendez là c'est que je trouve la série qui est déjà sortie, bien sûr. Oula. Tellement c'est le petit. Ok. C'est le dernier 1 de l'autre côté. Pour les noms, ne vous inquiétez pas. Hein. Brésilien, Tic-Clic, ou celui-là j'ai oublié. Je me rappelle plus. Croatox et Galopard. Elles sont belles les cartes. C'est la première fois que j'en ouvre. Elles sont belles. Tac. Je sais pas. Sans coquille. Je crois que ça doit être ça. Je sais plus. Oh. Ils ont mal fait le... Tangalis. En rare. En rare avec 2 énergies. Comme celle-là. Là c'est de côté. Je sais pas. Et voilà. Ça nous fait un pot. Vulcanion. Tac. On continue le garde-bois. Excusez-moi pour les noms. Je sais plus. Fer au singe. Coco le singe. Sac de nœud. Ou boule de nœud. Bien spirituel garde-voix. Je sais. Oh, comment ça s'appelle ça? Ah, je sais plus. Ça va revenir. Ça va me revenir. Ça fait de la pub pour le film. Cotovol, je pense comme ça. Énergie.
Oh, un rare. Les lanternes. Non. Oh. On est dans pas mal. Oh, pas mal celle-là. Shiny. Spotty shiny. Spotty shiny. Fait et oh. Pas mal. Je vais mettre avec ça. Et voilà, cette ouverture, on va faire une petite récap, 2 minutes. Pour les cartes japonaises, on a Azumarill. Azumarill en... Ouais, je sais pas. Mais en double énergie. Shiny en plus. Après on a eu non, c'est pas lanterne. J'ai un blanc. Je sais plus, ça va revenir dans les autres vidéos. Et ça, Tangalis. Tangalis. Pas mal. Et pour les anglaises, pour les anglaises, on a eu Mega Gardevoir X, Mystigrix X et la carte promo Manaphy. Et voilà, c'est fini pour cette ouverture. On se retrouve pour une prochaine ouverture et je vous dis, laissez un petit commentaire ou abonnez-vous si vous voulez suivre les autres vidéos, les autres ouvertures qui aura bientôt sur la chaîne. Pins. Et je vous dis, passez une bonne journée, une bonne soirée ou une bonne après-midi au moment où vous regardez cette vidéo. Et moi, je rends l'antenne à vous les studios.